Prezidente Repúblika bandu Prezidente Parlamentu Nasionál atu ko'alia kona-ba situasaun polítika iha Guiné-Bissau durante vizita traballu iha Angola. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, segunda ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta vizita traballu ekipa Parlamentu nian ba Angola iha loron 20 fulan Juñu ne'e, no husu opiniaun no orientasaun ruma ba Xefe Estadu molok desloka. Iha orientasaun, Ramos Horta husu ba Maria Fernanda Lay atu labele ko'alia kona-ba situasaun polítika iha Guiné-Bissau, wainhira halo intervensaun ruma durante vizita iha Angola. Ami iha delegasaun Parlamentu nian sei desloka ba Angola. De akordu ho situasaun Guiné-Bissau nian, ha'u tenke husu ba señór Prezidente keta iha orientasaun ruma tanba ita hatene sira-nia problema é um bocadinho komplikadu. Ne'ebé ami mós sei iha kuidadu para bainhira iha ne'ebá iha intervensaun ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé delikadu uitoan ba Guiné-Bissau. Nune'e mós iha seiu da CPLP, nein países hotu-hotu hanesan ho Timor-Leste. Ita espera katak moras ida-ne'e la kontajia Timor-Leste. Timor-Leste kontinua iha pás para bele iha dezenvolvimentu ba ita-nia populasaun. Bainhira ita bá liur, ita kompara, mak ita haree, kompara Timor-Leste depois de 24 anos de independência, ita-nia situasaun sei di'ak liu países seluk no contexto da democracia, ne'e ka? Para labele komenta demais liga ho situasaun, tanba soberania país ninian, ita labele bá tama iha sira-nia asuntus uma laran. Ida-ne'e mak señór Prezidente hato'o, ita preokupa tanba Prezidente do Parlamentu tama kadeia. Mas ita espera katak iha kontestu ha'u-nia intervensaun, ita bele husu para sira promove diálogu entre sira. Tanba iha uma laran, ida sira-nia uma laran, ita labele tama ba iha ne'ebá, respeita ba soberania do país. Tuir informasaun ne'ebé ami asesa katak ekipa Parlamentu Nasionál Timor-Leste vizita ba Angola atu hametin ligasaun istórika nu'udar nasaun membru Comunidade dos Países de Língua Portuguesa nian, troka esperiénsia parlamentár no buka área kooperasaun entre nasaun rua. Aleinde ne'e, atu hametin diplomasia parlamentár, troka esperiénsia kona-ba demokrasia, prosesu halo lei no funsionamentu instituisaun, defende interese Timor-Leste iha nivel internasionál, no aumenta kooperasaun iha organizasaun parlamentár internasionál. Agostinho da Costa, GMN.